mwana wanu kuno Grezeda ndi mmodzi amene osayamika kwambiri. Ma monitors amene madandaula kuno achimanja DPP 2019 2020 ndalama zonse anatenga Grezeda Jeffo. DPP oye anatenga ndi Grezeda Jeffo. Ngati anthu akukhotakota komanso ma monitors munadana ndi DPP ndalama amati zinapsa kuloji kwawo. Zimenezo ndizoona kodi? DPP oye akuti ndalama zinapsa kuloji koma ndalamazo aneka nthumba. DPP oye ndalama aneka nthumba ndikumaniza ma monitors akukhotakota komanso anthu achimanja DPP kunena kuti chipani cha DPP sinapeke ndalama. Koma munene kuti ngati kunama pano azandifunse ine umbondi nawo ndalama a Grezeda over 140 million malaikwaji zinapita za chimanja DPP. DPP oye ndalama zikati kodi 140 chakuti million kwacha. Koma zona akhale pasogolo kumanyoza profesa atapita mthalika zona zimenezo. Zona zimenezo then ufati grizane kuna tankhota kunonena kuti Grezeda Jeffo sakufunika voti ina iliyonse. Kodi ngati analephera ali mboma ndi DPP kukhala MP amene ngati ndi MCP mmene MCP